kids ifana nekambe yamajoni layo uyakuthatha uthixo kwekuthanda akufake kodwa ke kanzima ingane athi uba uthukanga uwazonga phambi kwabantu uthi ndingene kule nale ndaphuma ndiqathula ngoku uthixo mkhulu usifaka asitreyine ezintweni ezake zanzima kakhulu so that ekugqibeleni ibe sithi abazothisha abantu ngazo. So yiyo i-revelation endayifumana usenzima kanjalo kusadiscusswa ngendaba yamabhoko. Inye imini ngilele ebusuku kukho nomani kugandangazi ngidandaze indinayo njengoba ndileleyo ndaphupha ingathi kukhona into enyuka apha ezinyaweni kum ingathi something that is crawling ubone ingathi kukhona into ihambayo ehamba ngeenyawo umzimba lo wonke yazophuma apha entloko le ndagxuma nema ngeenyawo ebhedini xa ndilele njengoba ne-arthritis ndivuke ekuseni kuhlungile kwezi ndawo qho yonke imini funeke ndivuke ndihlala sebhedini ndilinde nje inyawo zam zikwazi ukusebenza qha then ndehle nesipoti endithandazela kuso kwandijikela nje ezantwebhedi ekoneni fike ndithandaze kulaa ndawo yonke imihla that's what I do. But then ngalaa mini kwenzeke le nto yakrola yazophuma entloko. I was so like feeling weird. Yintoni ibihamba kum ngijimele nam nolayita kwamna iinyawo zam zilayithi like ayenzeki laa nto ke yokakubopheka nayo laa nto kandivuka when I'm on a lighter, so then I'm pending. You know, so I started praying. The time I'm you come on one down. Now you're ready to tell I but I'm starting to feel it when I'm at the fire! Find the Satan! Yes, sir! The color was right! You mean a every time come your uncle and feel them and lie. Yeah, what's the other betting? Okay, I can walk. Why am I walking? Tigo, what's the name? Telling a Philistine pain. The weirdest thing, as I welcome to better than I travel, I come to one teller, one pepper a month, I come to your one, to lose one thing, I come to one happy. Come to one thousand fucking things. All of a sudden I woke up. The light, German is ruler, what from the signs. What happened is I didn't understand this. You do not believe that you are okay. You can't. It's impossible. In fact, you don't want to be okay when I'm over. I can go on my tambo. I'm tomb. I'm cool. kuba umuntu ngeke riva because akana mali then umbama afumana imali ngalomuntu ongafilanga ofikela kule nkonzo then lo tata afika umntana azele isukume le tshepim uIvu nomsindvu ubetha le tshepo umsukumiselana so now ke ngokuhlukene nezo privileges so size whatever you going through or whatever you might be going through if it's bad yazi nobani uThixo ukufaka kwi-training because akusebenza later ekuphila ntokonto beware something bad is coming because once ukhule uphila kakuhle you do not understand when something bad is coming. That is why suicide is easy. If we are rich in a way it's okay. Look. Yeah, it's okay. If we are rich it's okay. If umuntu othunyezwa kokwenu it's okay. If umuntu othathwa njengomuntu ombi kunabanye abantu it's okay. If umuntu othima awunalaki it's okay. If ubangaphlita uvunywa it's okay.